A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov mbuo zanc-zanc koi dienx taaih daaih muangx mbuo mienh nyei waac. Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei sou. Mbuo yiem gorn hoqc jienv daaih taux Saulo, ninh jiez gorn gunv zoux gunv ngaengc Ziouv, daaih taux mv kang aengx benx yietc kang dongh wuov, cuotv yietc kang domh sic daaih, ninh za'gengh maiv muangx Ziouv, weic zuqc maaih hnyouv mauv taux baamh gen nyei jauv. Liuz dangh mbuo mangc gaax, ninh oix zuqc aengx buangh haaix nyungc ga'naaiv sic. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv coqc huv. Coqc huv se benx haaix jangx? Yie mingh taux haaix dauh nyei biauv, yie buatc haaix dauh, yie caux ninh mbuo gorngv waac, yie mv zeiz gorngv kuv waac. Yie gorngv waac daaih lorz waac-huv fai zorqv mienh nyei waac daaih mv zien nyei waac, zorng deix jaav waac daaih gorngv bun mienh, gorngv bun mv dauh mv oix wuov dauh. Laengz jiex wuov bung mingh aengx zorqv mv dauh daaih mingh gorngv bun wuov dauh, zoux bun wuov dauh yaac mv a'hneiv mv dauh. Da'faanh haaix norm laangz maaih nyungc mienh jienh coqc huv, mbuo nyei laangz ziouc lunc. Da'faanh haaix norm biauv maaih gorngv waac fai coqc huv nyei mienh, wuov norm biauv mienh yaac mv duqv baengh orn nyei yiem. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac, mbuo gorngv taux coqc huv nyungc mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaamc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo, muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux jiex daaih wuov nzunc, Ziouv jaa-ndaangc jaa waac gorngv mbuox Saulo, Meih oix zuqc mingh mborqv liuz aengx mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh. Yietc zungv ga'naaiv oix zuqc daix guangc nzengc, mv gunv m'jangc sieqv, ba'gi yungh lorh, nyungc-nyungc meih mv dungx liouh maengc. Saulo diuc nzoih ninh nyei baeng, mingh taux naaic mborqv jaax. Mborqv hingh liuz, ninh dorh jienv yiem naaic nyei hungh, Aa^gakc nyei hungh, dorh jienv daaih, aengx liouh jienv ba'gi yungh, liouh jienv wuov yungh, liouh jienv wuov ngongh dorn-junc ba'gi yungh, aengx caux yietc zungv longx nyei ga'naaiv ninh maiv kangv mietc. Kungx mietc dongh wuov ninh mangc daaih mv jaaix nyei ga'naaiv, maiv zic haaix nyungc ga'naaiv nyei zinh, ninh cingx daaih mietc wuov nyungc. Weic naaiv, Saa^mu^en daaih taux nyei ziangh hoc, Saa^mu^en haiz saeng-kuv nyei qiex. Ninh naaic gaax Saulo, Naaiv haaix nyungc ga'naaiv? Saulo gorngv, Yie mbuo yiem Aa^maa^lekv Mienh dorh daaih weic zuqc baeqc fingx liouh njiec gauh longx jiex nyei ba'gi yungh caux ngongh weic buov ziec Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Zengc njiec nyei yietc zungv yie mbuo mietc nzengc mi'aqv. Ninh kungx dorh Tin-Hungh daaih gorngv. Ninh gorngv, Yie mbuo liouh jienv naaiv, fai baeqc fingx liouh jienv naaiv deix longx jiex nyei ba'gi yungh, longx jiex nyei saeng-kuv, daaih daaih buov ziec bun Saa^mu^en nyei Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv. Saa^mu^en gorngv, Meih mv dungx gorngv aqv, meih gaux aqv. A'hmuangx Ziouv mbuox yie mi'aqv gorngv, meih oix zuqc buangh haaix nyungc sic. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox Saulo, Mv gunv meih ganh haiz meih ganh benx yietc fingx faix-fiuv nyei mienh, mv baac Tin-Hungh orn meih daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maiv zeiz? Ziouv longc youh orn ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en. Mv baac ih zanc weic haaix diuc meih hnangv nor zoux? Meih weic haaix diuc maiv muangx Ziouv nyei waac? Meih weic haaix diuc hnangv nor zorqv caangv daaih nyei ga'naaiv liouh jienv? Weic haaix diuc aengx liouh jienv ninh mbuo nyei hungh daaih taux naaiv? Saulo naaic kungx gorngv se liouh jienv weic buov ziec Ziouv, naaiv se benx longx jiex nyei ga'naaiv. Mv baac Ziouv ninh maiv hanc longx jiex nyei ga'naaiv. Ziouv ninh yaac mv korv-fiqv junc jiex nyei saeng-kuv, junc jiex nyei ba'gi yungh. Weic naaiv Saa^mu^en se daaih gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec nyei ga'naaiv gauh camv ndo wuov mbuo muangx waac fai? Ziouv a'hneiv mbuo muangx ninh nyei waac gauh camv meih dorh ga'naaiv daaih bun ninh. Saa^mu^en gorngv, Laaix meih ngaengc Ziouv. Ngaengc Ziouv se hnangv mbouv guaax nor, zuiz se ndongc naaic nyei hniev, Ziouv ndongc naaic nyei nzorng. Zoux maux saeng-orqv nyei zuiz se jangx mbuo baaix miuc-fangx nor. Weic meih zoux mv deix yietc zungv sic, laaix meih mv muangx Ziouv nyei waac, ih zanc Ziouv oix tutv meih nyei hungh weic cuotv aqv. Saulo haiz Saa^mu^en hnangv naaic gorngv, ninh haiz mv oix. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Yie maiv caux meih nzuonx, weic zuqc meih guangc Ziouv nyei waac. Ziouv tutv nqoi meih zoux hungh nyei weic aqv. Ih zanc nyei naaiv jiex, dieh hnoi nqa'haav hingv, meih mv maaih zeiv-fun nzipc meih nyei hungh weic. Ziouv gorngv nyei waac Ziouv za'gengh gorngv yaac za'gengh zoux, weic zuqc Ziouv se maiv zeiz baamh mienh, ninh maiv goiv yienc. Mv baac norm hoc mienh camv, baeqc fingx camv, janx-baeng yaac camv. Saulo gorngv mbuox Saa^mu^en, Meih hnangv nor dorng jienv mienh camv zoux yie haiz nyeiv haic. Mv gunv longc ciouv yie baac meih caux jienv yie nzuonx ndaangc maah, weic mv bun baeqc fingx buatc gorngv yie buangh zuqc haaix nyungc sic fai yie zoux haaix nyungc sic cuotv daaih. Saa^mu^en mv fungc zoux, zuqc gan jienv ninh mingh. Mv baac Saa^mu^en gorngv, Mbuox wuov deix meih mbuo zuqc dorh wuov Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, daaih naaiv. Dorh ninh daaih naaiv. Wuov deix ziouc dorh ninh daaih. Aa^gakc ziouc a'hneiv gau hmien njang nzengc gaav laaic zoux gorngv, Ov, nzunc naaiv yie za'gengh mv zuqc daic loh, mv zuqc kouv aqv. Mv baac Saa^mu^en gorngv mbuox dauh Aa^gakc gorngv, Meih nyei nzuqc ndaauv hnangv haaix nor zoux bun m'sieqv dorn guangc fu'jueiv, meih nyei maa yiem zuangx mienh nyei m'sieqv dorn mbu'ndongx yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnangv wuov nor guangc fu'jueiv, bun cing gorngv mv dauh hungh diex waaic. Dauh hungh diex ninh zorqv mienh nyei maengc camv haic aqv. Ninh benx yietc dauh ciouv haic nyei mienh. Saa^mu^en se daaih hnangv naaic gorngv liuz, Saa^mu^en za'gengh zorqv nzuqc daaih dorng jienv mienh camv, zorqv mv dauh hungh diex hngaqv daic liuz, nqen daaih zoux ziex nqanx nyei, liuz ninh ziouc nzuonx mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo buatc gorngv, Saulo ninh ganh haiz ninh ganh benx yietc fingx dongh waac faix nyei mienh. Ninh yaac mv guai nyei mienh, maaih ziex nyungc ninh yaac mv cuotv zuangx. Norm hoc ninh nyei hnyouv corc se haiz zatv ganh, mv ceng ganh. Mv baac ih zanc ninh duqv zoux jienv hungh, dorh baeng mingh mborqv jaax, maaih ziex nyungc ga'naaiv foux taux ninh, weic zuqc ninh benx hungh liuz ziangh norm guoqv nyei mienh oix zuqc dorh bienh fuix daaih bun ninh, dorh saeng-kuv daaih bun ninh, dorh liangx-ndeic daaih bun ninh. Maaih haaix nyungc nyanc, maaih haaix nyungc longc, fai maaih haaix dauh mienh henv nyei, ziangh duqv nzueic nyei, yietc zungv oix zuqc fungx daaih taux hungh dinc bun ninh. Ninh zoux jienv hungh, ninh dorh baeqc fingx, dorh janx-baeng, dorh ninh ganh nyei baeng cuotv mingh mborqv jaax ziex norm dorngx, Ziouv yaac tengx ninh. Mv baac ninh zoux douc, ninh jiez gorn mv muangx Ziouv nyei waac, mba'hnoi zungv duqv nzunc mi'aqv. Mv zeiz ninh nyei gong dongh oix zuqc buov ziec bun Ziouv, mv baac ninh caangv Saa^mu^en nyei gong zoux. Zoux m'nzunc Saa^mu^en gorngv mbuox ninh, donv liuz ninh aqv. Mv baac ninh ziouc se mv gaengh dingh, aengx daaih taux mv kang ninh mbuo aengx mingh caux win-wangv mborqv jaax. Mv gaengh mborqv nyei ziangh hoc, Ziouv jaa ziangx waac mi'aqv gorngv oix zuqc mietc nzengc oc, mv liouh yietc nyungc oc. Mv baac ninh liouh jienv nzuonx daaih, mv zeiz liouh yietc nyungc hnangv. Saeng-kuv caux mienh, ninh liouh jienv dorh jienv nzuonx daaih wuonx jienv. Ninh hnamv daaih ninh zoux nyei se gauh longx Ziouv mbuox ninh zoux nyei. Mbuo baamh mienh se hec duqv hnangv nor zoux norm hoz. Ziouv gorngv mbuox mbuo, oix zuqc mietc nyei ga'naaiv mbuo siev mv duqv mietc. Se gorngv mbuo beiv taux mbuo ganh nyei maengc, maaih ziex nyungc aapv eix. Ziouv gorngv heuc mbuo guangc, mbuo siev mv duqv guangc. Dauh baav mienh, nyungc baav sic ninh mbuo zoux daaih lauh aqv. Hnangv ndau mbuo buatc maaih deix nor ninh mbuo, mbuo heuc ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo haiz maiv doix jiex, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih, se gorngv jiex liuz wuom nyei leiz mbuo mv haih duqv zoux zuiz, mbuo mv haih duqv aengx zoux deix loz-sic aqv. Mbuo liouh jienv diqv dien, liouh jienv deix, mbuo muangx nyei lorqc, mbuo hnamv, mbuo yaac sienx nyei, mv baac mv gaengh nzaaux sin, mv gaengh jiex leiz, weic mbuo haih zoux duqv deix gong. Da'baav mienh se zoux haaix nyungc yaac baac, ei ninh mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv, ninh mbuo hnamv daaih horpc aqv. Muangx deix mv baac mv zuqc muangx nzengc. Ba'laqc muangx duqv nzengc haic, mbuo zuqc guangc ziex nyungc nyei, naaiv se benx korv-fiqv haic nyei. Mbuo baamh mienh jienh maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Yiem Mbetc^le^hem bueix mbuo miev zong. muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux meih nyei maengc, meih liouh haaix nyungc ga'naaiv dongh waac meih haih siemv duqv guangc nyei fai? Ziouv heuc meih guangc, fin-saeng heuc meih guangc, jiu-baang nyei mienh gox mienh heuc meih guangc. Mv baac meih corc se haih siemv duqv guangc, meih nanv jienv, meih zorqv daaih bingx jienv. Mv baac mbuo mangc gaax, Saa^mu^en mbuox liuz Saulo gorngv, meih oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, mv baac ih zanc meih mv muangx. Saulo zorqv deix saeng-kuv daaih wuonx jienv, wuonx duqv jienv nyei fai? Wuonx ga'naaiv nor wuonx duqv jienv nyei lorqc, mv baac qiex meih wuonx mv jienv ni, qiex haih cuotv daaih. Mbuo mienh naaic bingx zuiz nyei mienh. Meih bingx jienv, meih hnamv jienv jienv aqv, mv baac ninh mv jienv. Maaih norm hnoi ninh oix mbiaangx yaangh cuotv daaih. Maaih haaix nyungc dongh yiem jienv meih nyei hnyouv, dongh meih zanc-zanc bingx jienv beic ndiev zoux, mv maaih haaix dauh hiuv. Meih hnamv jienv bingx jienv zoux duqv, mv baac maaih norm hnoi oix mbiaangx yaangh cuotv daaih. Meih hnamv jienv siemv duqv guangc, mv baac dongh meih siemv duqv norm ga'naaiv dih hnoi ninh manc-manc haih hoic zuqc meih nyei maengc. Jiez gorn longx nyei mv baac zoux gau taux setv mueiz, ziang naaic benx mv muangx waac nyei mienh mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh hec duqv hnangv nor zoux. Maaih deix ziangh hoc mbuo mingh koi wuic haic mienh zunh doz gorngv taux Ziouv nyei jauv. Mbuo haiz haaix jangx nzunc nor mbuo gengh haiz oix zuqc goiv aqv, oix zuqc tiuv nzengc, mv bun maaih yietc nyungc daaih la'nyauv, liuz bun mbuo nyei maengc haaix jangx aengx benx siang nyei daaih. Mv baac aav dangh mbuo yietv nzuonx taux biauv ni, mbuo aengx haiz maaih dongh waac maaih ziex nyungc, dongh mbuo yiem wuic nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv mi'aqv. Taux biauv daaih mbuo haiz jangx taux naaiv mbuo mv haih guangc niaa. Dauh baav m'jangc dorn bingx jienv zoux maiv luonx horngc nyei sic. Haaix nyungc yaac guangc duqv nyei lorqc, Ziouv aah! Meih heuc yie guangc haaix nyungc fai goiv haaix nyungc yie laengz nyei, mv baac dongh haaix nyungc naaiv yie liouh jienv duqv nyei fai? Yie liouh jienv zoux diqv dien hnangv, yie yaac mv zoux bun mienh buatc, yie bingx jienv hnangv. Meih hnamv daaih, se gorngv mbuo muangx waac muangx deix mv muangx deix, naaiv se horpc nyei fai? Muangx mv baac mv muangx nzengc, daaih dorngx mv muangx mi'aqv. Dongh mbuo liouh jiex daaih nyei, ninh mv zeiz haih tengx mbuo, ninh benx haih hoic zuqc mbuo nyei sic. Mv dungx bun mbuo nyei maengc hnangv Saulo. Saulo jiez gorn ninh muangx waac, ninh zatv ninh ganh, ninh ga'laaic zoux, ninh muangx deix aqv ziouc gaux aqv. Ih zanc ninh gunv zoux daamv gunv hlo. Ninh corc se aengx oix longc mengh. Mv gunv Saa^mu^en hnangv naaic gorngv liuz, mv baac ninh corc gorngv, mv dungx gaengh hnangv nor zorqv ninh daaih dorng zuangx mienh camv, maeqv ninh fai gorngv ninh. Hnangv haaix yaac baac tov Saa^mu^en tengx ninh beu jienv deix ninh nyei mengh. Laaix kang sic Saa^mu^en yaac za'gengh nzauh. Ging-Sou gorngv taux yiem kang sic jiex liuz, Saa^mu^en naaic za'gengh mv daaih buangh ninh aqv. Yiem naaiv mingh taux ninh daic, ninh guei seix, ninh zungv mingh buangh Saulo yietc dangh. Saa^mu^en weic Saulo zoux nyei jauv za'gengh hnyouv mun haic, weic zuqc jiez gorn I^saa^laa^en Mienh oix longc hungh diex nyei ziangh hoc, ninh gorngv nzengc mi'aqv, mv baac baeqc fingx mv muangx. Ninh zungv hnyouv mun aqv gorngv, baeqc fingx weic haaix diuc hnangv nor zoux, guangc Tin-Hungh, liuz aengx mingh ginv hungh diex daaih zoux ninh mbuo nyei hungh, hoic ninh mbuo ganh, jaa ninh mbuo nyei ndaamv. Mv baac baeqc fingx mv muangx, ninh oix zuqc orn daaih. Orn daaih liuz ih zanc ninh laaix dauh hungh diex yaac zuqc guaax hnyouv camv. Hungh diex mv muangx waac yietc kang jiex yietc kang, mv muangx nzunc aengx mv muangx nzunc, zoux bun Saa^mu^en za'gengh nzauh, zoux bun Ziouv ganh yaac hnyouv mun. Mv baac mienh muoz-doic aac, Ziouv se mv zeiz gorngv mv hiuv nqa'haav hingh nyei sic wuov dauh. Ninh hiuv nyei mv baac nzunc baav mbuo ba'laqc ceuv jiex ndaangc, oix longc haaix nyungc mbuo ceuv zuqc mbuo mv muangx. Zoux bun Ziouv oix zuqc bun meih. Bun se mv zeiz gorngv Ziouv mv hiuv. Ziouv hiuv nyei mv baac Ziouv bun meih weic oix njaaux meih. Meih ganh hnamv mangc gaax, maaih ziex nyungc ga'naaiv meih ganh daux gaux tov daaih zeiz nyei saah? Meih longc qaqv nyei tov, dongh mv gaengh duqv nyei ziangh hoc, haaix nyungc meih yaac laengz nzengc. Se gorngv Ziouv bun yie, yie oix hnangv nor zoux, oix hnangv nor zoux. Se gorngv Ziouv dau nyei daux gaux waac, yie laengz oix hnangv nor zoux, oix hnangv nor zoux. Mv baac duqv daaih, dongh meih tov nyei naaic hoic zuqc meih ganh. Nqa'haav hingv cuotv sic daaih, meih mv haih mingh guaix Ziouv. Mv baac mbuo mienh nor nzengc nzengc camv, oix duqv nyei ziangh hoc qaqv tov. Duqv daaih aav dangh cuotv haaix nyungc sic daaih aengx guaix Tin-Hungh aqv. Ziouv aah, naaiv meih hiuv nyei, ziouc hnangv meih bun yie. Mv baac wuov norm hoc meih mv muangx ni. Yiutai Mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo tov nyei ziangh hoc, Ziouv zungv gorngv muonc nyei mbuox ninh mbuo heuc Saa^mu^en, Meih oix zuqc dorh mv deix waac mingh mbuox dangh baeqc fingx, bun ninh mbuo bieqc hnyouv mingh. Saa^mu^en dorh yietc zungv nyei waac mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo maaih hungh diex nor, mbuo zuqc goux mangc hungh diex, oix zuqc tengx ninh, oix zuqc bun ga'naaiv ninh. Mbuo oix zuqc zoux ninh nyei bou, zoux ninh nyei nouh, zoux ninh nyei baeng, zoux gong kouv nyei. Mv baac ninh mbuo laengz nzengc, a'hneiv dangh, weic zuqc maaih dauh hungh daaih caux ninh mbuo yiem, gunv ninh mbuo. Mv baac mv dauh hungh diex jiez gorn muangx waac nyei, zoux mingh zoux daaih nqa'haav ziang naaic mv muangx Ziouv nyei waac. Weic naaiv Ziouv cingx daaih zorqv ninh cuotv mv bun ninh zoux hungh. Ninh nyei fu'jueiv yaac mv maaih haaix dauh duqv nzipc ninh nyei hungh weic. Ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv yaac mv maaih haaix dauh aengx haih duqv zoux hungh aqv. Nzunc baav mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv, mbuo nyei fu'jueiv, mv duqv fuqv mv duqv loqc se laaix mbuo zoux domh mienh nyei mienh maiv haih zoux mienh. Meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo oix bun fu'jueiv duqv fuqv duqv loqc zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo mv dungx zorqv Ziouv nyei fuqv hnaangx dangx mingh. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei seix, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, zoux bun Ziouv zorqv naaiv nyungc fuqv cuotv mingh nor, ninh mv haih mingh, ziouc maiv haih maaih naaiv nyungc fuqv linh jienv mingh taux meih nyei fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv. Mbuo dauh dauh mienh mbuo zungv oix maaih fuqv oix maaih loqc. Mv baac se gorngv domh mienh zoux sic daaih ba'laqc mv zeiz haic, nqa'haav hingv fu'jueiv oix duqv nzipc dongh waac mv zeiz fuqv mv zeiz loqc nyei wuov nyungc jauv. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo nyei laangz, juangc laangz nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic. Maaih mienh camv nyei dongh waac jiez gorn yiem domh mienh nyei seix, hnangv jangx kuh yiem kuh nyanc, zoux haaix nyungc yaac ziouc maaih fuqv camv nyei. Mv baac yiem ninh mbuo nyei seix jiex liuz, mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei fu'jueiv, mv maaih yietc aax domh mienh nyei fuqv zeiz nyei saah? Weic zuqc domh mienh zoux nyei sic haih linh mingh taux fu'jueiv. Mv baac se gorngv haaix buonc mienh, domh mienh zoux haaix nyungc yaac maaih en-zingh, zoux haaix nyungc yaac mv waaic laangh fim. Ninh mbuo nyei seix ninh mbuo yiem duqv jiex. Fu'jueiv nyei seix zoux haaix nyungc yaac aengx gauh ziouc. Fu'jueiv nyei seix ziang naaic aengx haih benx butv-zoih mienh daaih. Fai mbuo mangc taux sienx fim nyei jauv. Da'faanh domh mienh maaih sienx fim gan Ziouv, mv gunv longx ciouv yaac baac ninh nyei fu'jueiv ndongc haaix zungv maaih dauh i dauh gan fu'jueiv. Se gorngv maaih deix domh mienh gorngv hnamv haic fu'jueiv, maaih deix domh mienh gorngv ninh mbuo benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yiem seix zaangc ninh mbuo dorh Ging-Sou, yiem jienv nyei ziangh hoc ninh benx yietc dauh bieiv zeiv. Mv baac ninh mbuo daic liuz, mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei fu'jueiv, mangc gaax ninh mbuo nyei buonc mienh, maaih haaix dauh dongh wuov aengx nzipc jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei gong, nzipc jienv sienx fim nyei gong, aengx laamx jienv mingh, aengx nanv jienv naaiv norm gong mingh wuov douc maaih nyei fai? Se gorngv zien-zien nyei benx sienx fim nyei die nor, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih naaiv nyungc nyim linh jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, nyungc baav sic, nyungc baav jauv, mbuo mangc duqv ziex doic mienh. Yietc doic mienh caux yietc doic mienh mv fih hnangv, mv baac diex zoux nyei buonc gong haih mingh linh taux fu'jueiv, linh taux gu'nguaaz-fun. Diex maaih nyei sienx fim haih linh mingh taux fu'jueiv. Diex maaih nyei eix leiz haih linh mingh taux fu'jueiv. Domh mienh maaih nyei hnyouv, domh mienh maaih nyei eix leiz, fu'jueiv haih nzipc jienv mingh wuov douc. Tov Ziouv tengx mbuo haih zoux kuv domh mienh, haih zoux yiem lingh wuonh nyei domh die domh maa, weic mbuo naaiv nyungc sienx fim, dongh naaiv nyungc sienx fim nyei nyim, a'haih mingh ndortv zuqc fu'jueiv, ndortv zuqc gu'nguaaz-fun, fai ndortv zuqc mbuo nyei muoz-doic, yiem mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, haaix dauh yaac haih duqv buatc, liuz aengx haih maaih gu'nyaah daaih, aengx haih cuotv cunx daaih, aengx haih hlo daaih, hiaangx daaih, aengx nzipc jienv Ziouv nyei gong mingh. Mv dungx bun Ziouv nyei gong yiem mbuo nyei seix juotc. Fu'jueiv ziang naaic mv maaih lingh wuonh nyei gong aqv oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.